Nyob zoo tag nrho peb tsoom Hmoob thiab tshwj xeeb yog uas cov ntseeg na nyob thoob plaws lub qab ntuj. Tau ob peb hnub ntawm ib kuv muaj me ntsis kev nyuaj siab thiab na, kuv thiaj tau los hais ob peb nyuag lo lus hnyav zog rau nej cov ntseeg lawm. Tshwj xeeb lub no ces qhov kuv hais ntawd no ces lub ntsiab lus thiab ua tos vim li cas kuv thiaj los hais no ces nws tsis yog tag cov ntseeg na, tab sis yog kuv tsis nco qab txog thiab kuv tsis cais yom, ces kuv thiaj muab hais tag nrho cov ntseeg lawm no ces siab zog rau nej na, siab zog rau cov ntseeg nyob thoob plaws qab ntuj no. Qhov tseeb tiag lawm no ces thaum kuv hais li no mas yog tim ib ces yog kuv tus poj niam, nws tau ua tej yam tsis raws li txoj kev cai ntawm kuv thiab tsis mloog kuv hais. Tsis tas li los yog ua tshwj xeeb yog cov pab pawg ntseeg nyob peb lub zos Fab Nam kiag na, ces lawv tau los yob yaum na, ces kuv poj niam thiaj tau mus nrog lawv mus ntseeg lawm. Tsis tas li los nws ua tsis raws li uas teb li chaw thiab. Nom tswv kuj hais kuj tsis mloog, tsis yog tias kuv tsis hais, kuv yeej hais tag, twb tsis yog kuv hais tsis mloog. Txawm kuv niam kuv txiv, kuv kwv kuv tij, kev neej kev tsav sawv daws yeej hais tas ne, nom tswv kiag công an tỉnh yeej hais los nws yeej tsis mloog lawm. Ces thiaj npau taws heev na, ces kuv thiaj tau los hais ob peb nyuag lo lus dhau cai zog rau nej cov ntseeg uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no. Ces hnub no kuv yuav tawm tuaj hais rau nej sawv daws tias thov nej zam txim me ntsis rau kuv na, vim rau qhov tias kuv tsis cais meej thiab na. Kuv thiaj tau muab hais siab zog rau nej sawv daws lawm, tab sis zam lub txim pub rau kuv. Txij hnub no mus kuv yuav tsis hais ntxiv thiab, kuv yuav hais qhov twg los kuv yuav hais qhov ntawd. Ces tshwj xeeb no ces yog qhov kuv hais thaum kuv npau taws kuv tau hais no tim ntawm kuv tus poj niam na, thiab uas cov pab pawg ntseeg ntawm peb lub zos Fab Nam tau ua tej yam dhau caij no rau ntawm kuv lawm, ces kuv thiaj tau los hais me ntsis me ntsis li ntawd xwb. Tiam sis tseem ceeb kuv tsis yog hais rau tag nrho cov ntseeg, tiam sis yog kuv cais tsis meej ho muab hais li ntawd lawm nws ho dhau cai zog rau nej no los nej los zam lub txim rau kuv thiab na. Txij hnub no mus kuv mam tsis hais ntxiv lawm, nej zam lub txim pub hais li xwb. Qhov tseeb tiag ces yeej tsis yog tias sawv daws phem, phem nws tsis yog qee tug xwb. Ces kuv hais li no xwb na, twb yog muaj hauj lwm ntau thiab, tsis tau los teb nej thiab tsis tau los hais rau nej sawv daws, ces nej kuj xav tias tej zaum yog li cas, tiam sis qhov tseeb ces yog li no xwb na. Kuv hais no ces yog tias kuv nco tsis txog thiab ces kuv thiaj tsis muab cais, kuv thiaj hais tsum cov ntseeg xwb, ces thiaj li raug rau nej sawv daws los sawv daws ho zam lub txim pub kuv thiab. Hais li no xwb na.